Alor, se swar, mo pe koz lor enn kiksoz, mo pe kontign enn tigit lor seki mo'nn koze yer. Eski zot pre pou ekout sa se swar? Alors, la présence de Dieu détruit votre ennemi. Yer mo'nn koz enn tigit lor Ester, mo ti ouver enn parantez lor la. Ester, se enn kikenn ki ti dan enn sirkonstans konplike. Li ti dan enn sirkonstans konplike kot la, li pa ti kapav, malgre li ti enn larenn, li pa ti ena pouvwar pou ki li kapav anpes Aman detrir, donn enn dekre pou detrir lepep. Malgre li ti enn larenn, pa ti ena sa. Li pa ti ena sa pouvwar la. Eski zot pe konpran? Se larezon ki fer li bizin rant dan enn zenn 3 zour pou ki li kapav fonksione. Ainsi, Daniel osi parey, kan to lir le liv de Daniel, to trouve ki Daniel ti enn kikenn osi, bann la ti dir, donn enn dekre ki pa pou gagn drwa ador le vrai Dieu, apar zis sa stati ki ti ena la lepok. Se si lerwa dekouver sa, ki pou arive, pou met li avek bann lion. Alor, tousala, kan to gete, to trouve ki bann la ti dan bann sirkonstans difisil. E mo'nn explike kouma yer, nou bizin aret perdi letan. To sitiasion pou res to sitiasion tan ki to pa konpran ki to bizin frekant Bondie. Yer mo'nn explike ena de lesel, ok, si to elve to lesel o nivo konsekrasion, sa lot lesel la, lediab bizin desann li. Me leproblem se ki lediab telman lao e ki twa to konsekrasion telman anba. Mo'nn donn ankor lexanp kouma mem bann Afrikin, kouma, hein, bann om de Die afrikin, kouma zot inn konpran ki apel konsekrasion. Bizin konsakre, bizin priye. Mwa, mo dir mersi boukou, boukou dimoun inn kritik mwa akoz sa, ki Bondie beni zot. Ah, Paster David frekant kouma Afrikin, ansegn kouma Afrikin. Frer, mo lavi inn gagn mari perse depi sa, mwa. Ah wi, hein, wi, fransman. Fransman, depi mo konn Paster Marcelo, frer, mo lavi inn beni. Fransman, to dir, kot mo ti ete, enn bel gap. Tou sikse. Bon, pena sikse dan minister. Dan minister, pena sikse sa. Ena bon serviter, ena move serviter. Savedir ena, ben, enn serviter ki fidel ek serviter ki infidel. Me mo'nn develope, mo'nn krwat, mo'nn fonksione, legliz inn fer, mo'nn konn batir bann fis. Eski zot pe konpran sa? Me si mo pa ti konpran sa bann zafer la, lesoz pa ti pou evolie zame. Mwa, mo dir zot fran sa. Lesoz pa ti pou evolie zame dan mo lavi. Pourtan, mo'nn fer lekol pastoral dan enn kominote ki mondialman rekoni, patati patata, me selman, frer, le bishop David Oyedepo dir enn zafer, without consecration, san konsekrasion, pa pou ena okenn manifestasion. To anvi ena manifestasion Bondie dan to lavi, to bizin aprann konsakre. San konsekrasion, pa pou ena okenn manifestasion. Eski zot pe konpran sa? Hein, le bishop David Oyedepo etabli tou le vandredi li zene ziska avi. Tou le vandredi li zene avi li. Savedir kan ariv vandredi, li kone gramatin ziska, mo pa kone ki ler, li pa pou manze, li pou zene. Li etabli sa kouma enn disiplinn pou li. Zot pe konpran sa? Alor, samem ki isi, dan nou pei, sel zafer ki nou manke, se lakonsekrasion. Nou ador Bondie bien, nou sante, tap lame, danse, selebre Die, extra. Me de dir, nou met 40 zour zenn, nou gete kisannla 40 zour vinn legliz priye. Pena. 5 zour mem gete. Zot pe konpran sa? Alor, se pou sela ki zot trouve pa pou ena manifestasion. Lerla ki ou trouve pep la ankor esklav, li pe benchmark, li pe rod lonksion ki lor enn om de Die. Lerla ou trouve li al rode, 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 ziska lediab desevwar li, kouma pe dir isi dimans, lediab inn desevwar twa, kifer? Non, to panse om de Die ki fer ladiferans. Se vre, dan enn parti, mo pa dir lekontrer, parski ena vre om de Die, ena fo om de Die. Me osi, to bizin konpran ki ena to konsekrasion, twa. Antan ki kretien, li pli inportan. Li pli inportan. Eski zot pe konpran sa? Dimoun panse bann paster, pa refrwadi. Non, to kapav refrwadi antan ki paster. Bon, to bizin veye pou ki to pa refrwadi. To bizin veye pou ki toultan to port fri. To pe konpran? Me ekout mwa, si to paster imin kouma twa, li fer fas a enn sitiasion difisil, li dekouraze enn kou, be ki arive, to dekouraze? Me non! Eski zot pe konpran sa? Alor, li inportan ki nou vey sa. Li inportan ki nou konpran, san konsekrasion, pa pou ena nanye. Konsekrasion, pou zot, se enn investisman, sa. Enn investisman, mo pe investi dan mo konsekrasion la. Mo pe investi pou ki bann sirkonstans sanze la. Hein? Lapriyer, se enn depo, sa. To pe depoz kiksoz, to pe depoze, to pe depoze, biento zafer la pou fonksione la. Eski zot pe konpran sa? Me defwa, nou pa le sa. Mo dir sa ek bann manm, zot pa le, e kan zot pa le, zot panse paster tousel pou manifeste lonksion, hein? Se pou sela ki nou pe flat bann om de Die zordi. E bann om de Die pe kouyonn dimoun, pe fer dimoun krwar nimero soulie, nimero telefonn, to granmer isi, to granper laba. Pou montre, ah, Die konn twa. Wi, me Die ti toultan konn mwa. Non, ou fer mwa krwar sa. Ou an Zezi, Die konn ou. Ou pa an Zezi, si Die konn twa. Non, dir mwa enn kou. Kisannla ki kre lom? Mo bizin dir twa to nimero soulie pou ki mo montre twa ki Die konn twa? Me zame. Lom rekonet, lom pa rekonet, to krwar an Die ou pa, se Die ki kre twa. To pa vinn lor later tousel, twa. Me separe di mond e konsakre avek Die, se enn lot zafer diferan, sa. Se enn zafer diferan, sa. Eski zot pe konpran? Akoz sa, zordi zour, mwa, mo pou dir enn zafer, boukou kapav pa pou dakor ek sa, me selman li verite. Boukou om de Die pe pas akote de zot minister. Pou kifer, paster? Parski zot pe fer enn kiksoz pou ki lepep kontan. Ou pe konpran? Zot kre bann mouvman pou ki lepep dir enn om de Die sa. Ekout mwa, mem dimoun ki dir Zezi Kris se Segner, mem dimoun li abandonn Zezi kan Zezi mont lor lakrwa. Aster la, mwa, mo dir sa. Mem dimoun dir, "Paster, met reyon delivrans. Paster David, fer sesi. Paster David, ou pe monte. Paster David, legliz. Paster David, boukou dimoun vinn legliz." Mem dimoun kit legliz. Mem dimoun ki priye pou dir dimoun vinn legliz, mem dimoun kit legliz. E donk sa, nou bizin pa vinn, pa et kontrole ou manipile par lepep. To dan minister, konpran sa bien. Respekte lepep, kontan lepep, enn bon berze donn lavi, wi, me ekout mwa bien, lavwa de Die pli inportan ki lavwa di pep. Eski zot inn konpran sa la? Lavwa de Die pli inportan ki lavwa di pep. Lavwa de Die pli inportan. Mwa, mo gagn bann koreksion, mo gagn bann kou. Me mo dir mersi Bondie, sa pe batir mwa de zour an zour, sa pe egiz mwa de zour an zour pou konpran sertin kiksoz. Akoz sa nou bizin laprezans de Die. La présence de Dieu détruit vos ennemis. Zot pe trouve la deryer, ok? Je ferai de toi, Psaume, le chapitre 9, le verset 3 et 5, 3 à 5, li dir, je ferai de toi le sujet de ma joie et mon allégresse. Zot trouve ki sa bann verse la? Sa bann verse ki boukou dimoun kontan, boukou dimoun kontan sa. Hein, defwa kan to santi twa tousel, to rod bann kalite, je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut, mes ennemis reculent. Vous comprenez, nou kontan flat Bondie. Hein? Nou kontan flat li. Kouma dir, montre. Mwa, mo trouv sa boukou, mwa. Mo obzerve, hein. Sel ki mo aprann sa, obzerve. To bizin vinn enn obzervater dan lavi. To fer krwar dimoun ki to pe donn Die enn laglwar, enn loner extra. Me kifer nanye pa sanze dan to lavi? Dimoun pa konn to pase, pa konn to prezan. Li enn grav problem sa. Ki serti to pe donn loner, glorifikasion, elevasion, mazestie? Mo pa kone ki mo mo pou dir ankor a Die, me to lavi res touzour parey. Ena enn grav problem sa. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face, car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Vous, get sa bann verse la bien, get sa verse la bien, get sa deziem parti. Dan enn verse, defwa ena parti A, ena parti B, parski ena bann pwin, ena bann virgil. Zot pe konpran seki mo ve dir isi? Hein? Alor, li inportan kan zot pe lir Labib, kot ena pwin, kone ki li pe koumans avek enn lot kiksoz. Eski zot inn konpran mwa isi? Mes ennemis reculent. Ok? Lao, li deklar ki Die, li le sujet de so lazwa e so alegres. Alegres, sa ve dir to dezaltere. Dezaltere ek laprezans de Die. Mo redir sa ankor enn fwa. Larezon ki fer to pa pe gagn bann viktwar dan lavi, se pa parski Bondie pa kontan twa. Larezon ki fer to pa pe gagn bann viktwar dan lavi, se pa ki Bondie deteste twa. Larezon ki fer to pa pe gagn viktwar dan lavi, parski to pa pe mars kouma bizin avek Bondie. Eski to pe konpran mwa la? Kan to pa mars kouma bizin avek Bondie, li otomatikman ki to pa pou viv seki bizin viv. Akoz sa, zordi, boukou dimoun pe servi om de Die, e zot pa pe rann zot kont, zot pe bles leker bann serviter de Die, Bondie pou frap zot akoz sa. Labib dir, pa fer dimal a mo bann profet, pa fer dimal a mo bann serviter, pa tous mo bann win. To pe konpran seki mo pe koze se swar la? Hein? Get paster, kouma dir kikenn, li pou ale, li pou ed mwa la, kouma mo fini gagn mo solision, mo pou ale. Me to pe tronp twa. To abandonn Die akoz sa, frer, lediab mem pou debout. Pou atak twa lerla, lerla to toultan fini. Li dir, la, li fer lapriyer de lam, pa bizin fer lapriyer de lam. To konportman bizin sanze. Ena kikenn pe konpran seki mo pe dir isi la? Ils périssent. Zot trouv sa la? Get premie fraz la bien. Zot trouve, je ferai de toi, je ferai de toi, je ferai de toi. Savedir lom bizin rekonet Bondie avan. Zot pe konpran sa la? Mo kapav terminn mo mesaz la, mo pa bizin al lwin non. Je ferai de toi mon allégresse. Savedir mo priorite. Li pe koz konsekrasion, li pe koz mizapar di mond. Zot pe konpran sa se swar la? Li pe koz ansam avek Die. Apre li dir, je chanterai ton nom des Très-Hauts. La, li pe donn glwar a Die. Se pou sela ki mo dir, kan to anvi laprezans de Die, glorifie Die. Zot pe konpran sa? Pa zis rant dan laprezans, Segner, mo bizin to prezans, mo bizin to prezans. Non, frer. Mo pa kapav vinn ek mo madam, mo dir, madam, mo bizin twa, mo bizin twa, mo bizin twa. Non. Mo pa pou gagn li zame. Bann seki inn al frekante la, zot kone seki mo pe dir. Amenn enn bouke sokola, zot pe konpran seki mo pe dir la, to pe atir latansion dimoun la. Ena enn langaz ki to servi kan to rod laprezans de Die, ena enn langaz ki to servi kan to sas demon. To pa kapav rod laprezans de Die, selman to pe sas demon. Li pa fonksione sa. Kan to rod laprezans de Die, to bizin kone ki parol to dir Bondie. Akoz sa, David, sete lom selon le cœur de Dieu. Kifer? Li ti kone kouma pou gagn leker Bondie, li. Zot pe konpran? Get sa bann parol la. E pou zot vreman, hein, mwa, mo dir sa, boukou dimoun vremem pa konn priye. Vremem pa konn priye. Vremem nou pa konn priye. Nou rant dan lapriyer. Nou pa kone kan nou Sintespri, kan nou fer konba, non, seki pas dan nou latet, nou dir. Non, to bizin kone striktir to mesaz, dan lapriyer. Li inportan sa. Ils périssent devant. Alor, kan to fini konpran ki Die bizin vinn to alegres avan, se lerla ki Labib dir, mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit. Nou trouv sa la? Car tu soutiens, mo donn Die laglwar avan, mo sers so prezans, mo fer li vinn mo priorite avan, Die intervenir, se lerla ki li koz pou mwa devan mo bann lennmi. Mo'nn explik sa yer, mo'nn explik sa yer. Arete panse ki tomem to pou al kont bann demon. Akoz sa bann disip ti panse, zot mem zot pou ale, non, zot pou ale, zot pou sas sa demon la. Me demon la pa'nn ekout zot. Kifer? Le jeûne est là, mank kwa? Le jeûne est là, lapriyer. Dir paster, mo konpran. Hein? Pena konsekrasion, pa pou ena okenn manifestasion de Die. Die pa dan lemond li, vous zot konpran sa, Die pa dan lemond li. Die to bizin kit tou, separ enn moman, konsakre enn moman, apre to reviv, to rekonsakre, to reviv, to rekonsakre. Get bann legliz ki pe fer zordi. Bann legliz ki pe fer 40 zour de priyer. Tou le lane 40 zour de priyer. Kifer? Tou le lane zot pe etabli sa. Se enn sistem Izrael sa. Lepep Izrael, sak dan enn an, ti ena bann moman, Pak, Passover, Rosh Hashanah, tou bann fet ki ti ena, zot ti pran enn moman pou zot ale ver Die. Akoz sa ariv enn moman, sa, legliz pa pe konpran sa. Legliz bizin konpran sa. Ekout mwa, se vre, dan enn an, nou vinn legliz tou le dimans. Me ena enn semenn kot bizin zene. Tou dimoun sipozeman bizin reyni dan legliz. Tou dimoun, non, paster lwin, non, paster travay, non, paster fatige, kouma so travay. Me to pa pe sers Die, me to anvi trouv Die. Mwa, mo pran sa, mo met sa lor touledo, hein. Be kifer to met li lor mwa? Non, twa ki pa le. To pa le sers Die. To pa le fer zefor, to anvi res dan to konfor. Mo pou ale, paster pou inpoz mwa lame. Aret kouyonn twa, frer. Aret kouyonn twa. Ena enn moman sa, ena enn moman toultan, mo trouv sa, ena enn moman, se vre. To pa pou kapav res zene 24 lor 24, 30 zour lor 30, e, wi, se vre. Me enn semenn to kapav. 3 zour to kapav, mo pou vinn lor la la. Mo pou fer enn mesaz lor la la. Tou bann dimoun ki'nn zene, mo pou explike, ena inn fer zenn 1 zour, zenn 3 zour, zenn 7 zour, zenn 10 zour, zenn 21 zour, zenn 40 zour. Mo pou explik sa. Li inportan. Zot pe konpran seki mo pe dir isi? Alors Dieu se lève, Psaume 68, le verset 2 à 3, li dir, Dieu se lève, ses ennemis se dispersent. Ou konpran sa? Kan Bondie leve, frer, se lerla ki bann lennmi ale. Se pa kan twa to leve. Se pa kan twa to leve, non, kan Die leve à l'intérieur de toi. Lerla lennmi pran lafwit. Me fode kone si pa Die an twa. Si lapriyer 10 minit, to pa pe kapav res dan la enn tan 10 minit. To pa kapav. To pa pe kapav parl an lang 1 er tan. To pa pe kapav zene enn zour. To pe anvi lennmi pran lafwit. To pou res dan defet. Eski zot pe konpran sa? Sirtou zot ki dan minister, ey, si zot pa bat zot. Kan mo paster dir mwa sa, mo ti krwar manti, se vre sa. Hein? To pa amenn enn lavi sakrifisiel, to pa amenn enn lavi konstans dan lapriyer, dan le zenn. To anvi res dan lev di minister koumsa, frer, le diab pou rakle twa. Eski ena kikenn pe konpran sa? Dieu se lève, ses ennemis se dispersent, et ses adversaires fuient devant sa face. Loura, ou trouv lom ladan? Mo pa trouv lom ladan la, mwa. Ou trouv limin ladan? Non, li pe koz Die. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire au fond du feu, les méchants disparaissent devant Dieu. Limin inn bliye Bondie, nepli kontan Bondie, pa le konsakre, akoz sa zot dan defet. Si limin ti konpran ki inn ariv letan, inn ariv ler pou ki reelman nou zene, nou priye, nou konsakre, leve minwi, 3 er dimatin, 6 er dimatin, priye, fer bann reyon dan legliz, 5 zour de priyer, 6 zour de priyer, lesoz ti pou ameliore. Lesoz pa pe ameliore parski nepli ena konsekrasion. Nepli ena konsekrasion. Akoz sa ki ou pou trouve, ou lavi pou res parey, mo frer, mo ser. Kifer ou lavi pou res parey? To napa le konsakre. To per pou zene. To per pou zene, to per, hein? Sa se enn problem, la peur du jeûne. Aret per pou zene. Aret per pou zene. Non? To bizin ena lafwa, lasirans, mo pou zene, ki ti pase. To bizin krwar sa. To bizin krwar sa. Ester ti dir 3 zour, 3 zour, al dir Mardose, dir lepep koumsa, 3 zour, 3 nwit, mo pou zene. Apre sa, mo pou rant kot lerwa. Ou kone sa? Li'nn rant kot lerwa dan moman ki li pa gagn drwa, parski lerwa bizin konvok twa. Ay, ay, ay. Lerwa bizin konvok li pou ki li kapav rantre, mama Joanna. Lerwa ti bizin konvoke avan. Larenn inn ale parski dan le zenn, li gagn stratezi. Demin mo pou koz lor la. Demin mo pou koz lor la. Kifer dimoun pa pe reisi? Parski to pa inn asize dan le konsey de Die. To pa'nn asize dan le konsey de Die. To pa'nn asize dan so prezans, li pa dan to stratezi. Demin mo pou koz lor la, demin. Eski zot pe konpran sa? Alor, to bizin ouver lizie. Ouver lizie. Kouma mo pou explik sa ou? Lerwa dir a Ester, mo ti bliye ki ena enn larenn. Li zis rant dan laprezans de Die, letan li trouv Ester. Frer, lesoz sanze. Dir paster, mo konpran. Ou konpran sa? Kiksoz pa pou sanze. Aret dir Leternel konbat pou twa, to ena enn sel lavi lor later, frer. Leternel konbat pou twa. Leternel, mo redir li ankor zordi, to pares. To bizin zene. To bizin priye. Inportan sa. Inportan sa. Lezenn dan Moris, sa, inn vinn enn zafer vremem perdi sa. Inn vinn enn zafer perdi sa, krwar mwa. Si bann legliz ki pe sort Lafrik, Lamerik e tou pe vini, se sa bann legliz la, zot brans ki pe zene boukou, zene boukou, zene boukou, zene boukou, zene boukou. Mo kone mem enn doktrin dir, Zezi fini, Zezi, kan li mor lakrwa, li fini pran tou nou pese, tou nou fardo, li fini pran tou, alor kan li zenn 40 zour, li fini zene pou nou. To pe tronp twa, frer. To pe tronp twa, mo ser. To dan bann kalite doktrin la, kit sa ale. Se bann fo doktrin. Bann fo serviter de Die. Ha? Zezi Kris dir koumsa, bann Farize dir, "Met, mo pa trouv to bann disip zene." Li lozik, bann la pa kapav zene, kifer? Parski Lemet ek zot. Zezi Kris dir zot, kan mo pa pou la, zot pou bizin zene. Savedir, seki mo konpran, si Zezi Kris ti ansam la avek nou la, nou pa ti bizin zene. Me akoz li pa la ki nou bizin zene. Zot pe konpran sa la? Alor, li inportan, li inportan ki nou pratik lezenn. Si votre ennemi domine sur vous, la raison pourrait être l'absence de la présence de Dieu dans votre vie et votre ministère. Refradisman dan minister zordi kote, to nepli kapav zene. Kouma mo explik yer, mo dir sa, non? To zene, to releve gramatin, to manze. Le jeûne est égal, to bizin sot bann repa. E zordi, mo konpran zafer, mem repa legim. Ekout mwa bien, mem repa legim. To pa kapav pran trwa repa legim par zour. Mwa, gramatin, mo pe reflesi, mo dir, David, ki to pe ansegn legliz? Ki to pe dir lepep? Mo sa fer 3 zour. Ok. Mo al get enn tigit, mo pe get enn tigit. Paster Marcello ti fer enn zenn enn fwa, mo al gete kouma li pe explik sa. Li dir, to pa kapav manze kan to anvi. To pe sede a to pansan. Labib dir sa dan Ezai 58 la. To pe sede, savedir, me li lozik, li fasil, telman fasil, to pa pe mortifie to lam. To leve gramatin, to pran diri, to manz enn gro pla diri, grin sek ek legim. Midi, parey. Be, to lekor pou adapte ar sa 3 zour. Eski to pe fer enn zenn la? To pa pe fer enn zenn la. Me enn zafer to kapav fer. Gramatin, to pa pran li, delo, midi, delo, tanto enn sel repa legim. Se koumsa ki vremem nou bizin, ekout mwa, enn sakrifis sa. Si to pe zene, to pa pe sakrifie, to lestoma pe kontan, pe res trankil, pe kalm, to pa pe zene. Eski zot pe konpran sa? Si votre ennemi domine sur vous, la raison pourrait être l'absence de la présence de Dieu dans votre vie et votre ministère. En cherchant le Seigneur, en cherchant le Seigneur et en faisant sa volonté, vous emmènerez la présence de Dieu à se manifester dans votre vie. Cette présence de Dieu dans votre vie va anéantir vos ennemis. Mo le ki to konpran sa bien. Mo pe pran lexanp Ester parski se enn gran viktwar ki Ester inn gagne. Bann boukou kiksoz dan to lavi pa pou kapav ale parski to pena laprezans de Die. Mo redir, se pa twa, se pa to lavwa, se pa to pe kriy for. Paster bizin aret priye for, bizin priye for. Lapriyer fervant inportan sa. Me enn zafer ki to bizin konpran. Ki serti to priye for, napa prezans. E pou to gagn laprezans de Die, to bizin rapros twa de Die. Ena enn paster, mo rapel bien lontan sa, mo ti koumans, mo ti arete zene, parski lasienn fini redomine, ti blese e tou. Mo papa dir mwa al get enn fam de Die ki apel Paula White. Li ti koz sa, kan so lintrodiksion ziska zordi, sa res dan mo lespri. Closer to God. Le jeûne, c'est quoi? To rapros twa de Die. Akoz sa ki par le jeûne, bann demon oblize ale. Obligatwarman, e vous, dimoun pa pe, e vreman, hein. nou sirtou, nou vinn enn pep ki zis kontan manze. Gagn difikilte pou rod nou manze. Me nou pa pe rann nou kont ki lezenn pe fer dan nou lavi. Bann lennmi pou kontign dominn twa. To pou kit legliz an legliz. To pou kit paster an paster. To pou dir, "Ayo, pa pe kapav." Kifer? Parski to pa le leve. To pa le pey lepri. Pa pou sit okenn nom, mo dir enn personn, problem, ta problem. Mo dir li, mwa, mo ale, mo al priye. Me Segner, dir mwa, dir li fer 12 zour zenn. 12 zour li ek so fami bizin fer zenn legim. Frer, fiou. Kifer? Tro difisil. Nou al rod enn paster ki ena enn tigit lonksion la. Soufle tonbe. Hein? Soufle tonbe, fer koumsa, ta, ta, ta. Ah, mo soulaz mo konsians. Kifer dimoun pa le konsakre? Parski zot kontan soulaz zot konsians. Lerla zot rod bann om de Die ki fer bann demonstrasion. San konsekrasion, pa pou ena okenn manifestasion. To anvi to sitiasion regle, 3 zour pou mo fami, 3 zour pou mo finans, 3 zour pou mo zanfan, 3 zour pou sesi. Zot pe konpran, 7 zour laba, enn semenn zenn, leve aswar, pandan 5 zour mo pou leve. Me se bann, ofet, bann om de Die pa le dir li. Me bann om de Die, zot konsekrasion, se sa. Mo konsekrasion, se sa. Zot pe konpran sa la? Se sa ki nou pe fer. Se lerla ki to atir laprezans de Die ki fer to pe pey enn pri imin la. To pe pey sa pri la. Mwa, mo ti perdi sa net. Mersi Segner ki apre kan mo'nn rekoumanse, mo'nn rerant dan sa sistem la. Laprezans de Die desann. Mo rapel sa premie fwa, letan nou koumans NGM TV. Hein? NGM TV nou koumanse. Nou konsakre. Mo oubliye sa, sa, mo dir mama Joanna koumsa, to res dan to lasam 24 er, mwa mo pou res dan salon 24 er. Nou priye. Sa zour la, enn dife inn desann dan mo lavi sa. Mo lavi de priyer, sa zour la, mo oubliye sa zame. Enn dife inn transform mwa teribleman. Mo pa ti pe koze karism, mo ti pe koze trankil koumsa, vwala, mo frer, mo ser, aleluya, amen, glwar a Die. Fini! Mo'nn gagn mo lasirans sa zour la. Extra, enn dife enorm sa. Sa zour la, premie fwa, enn madam, mo pe koze live Facebook. Enn madam, so lipe sa groser la. Li tir foto, li avoy sa lor WhatsApp. Mo priye lor sa foto la. Lipe la degonfle. Degonfle, degonfle, retourn normal. Me ena enn pri de la konsekrasion deryer la. Pa bliye sa, vous zot. Si zot anvi viv lexplwa, ena enn pri a peye. Laprezans de Die. Eski zot pe konpran sa? Ena enn pri a peye. Pa panse ki tou kiksoz to pou gagn fasil akoz Zezi Kris fini mor pou twa lor lakrwa. Akoz sa ki bizin kone kouma pran sa lagras de Die. Kan to pe koz gras la, to pe koz, to pe mars lor enn tapi velour la. Me to lavi pankor vinn tapi velour, to pe koz gras. Se vre sa. Kan to pe koz lagras Bondie, to pe koz enn lavi lor tapi velour. To pa mank de nanye, to deza ena tou, to deza eksperimant tou. Me ekout mwa bien, sa kantite det to ena la, sa kantite problem to ena la, se parski ena zefor ki to pa le fer. Alor, li inportan. E vous zot, to bizin kontan laprezans de Die. Sa bizin rant dan nou lespri. San laprezans de Die, mo pa pou kapav gagn okenn viktwar. Se samem ki pou motiv twa konsakre. Se samem ki pou motiv twa pou dir, mo rant dan enn zenn de zour la. Mo rant dan enn zenn enn zour. Segner, mo priye. Segner, mo priye aswar. Mo leve aswar, Segner, mo priye, mo intersede. Mo anvi trouv sa sitiasion la sanze. Akoz sa ki mwa, mo dir sa, lafwa san lezev, li mor. Me ki zev, sa zev la? Boukou pa le koze, se kwa lezev? Mwa, sa inn intrig mwa toultan. Sa inn intrig mwa toultan. Kifer lezev? Pou ki rezon lezev? Pou ki rezon Labib dir koumsa, lafwa san lezev, li mor? Lafwa se enn lasirans. Mo gagn lasirans, me si pena lezev, tanpet, frer. Zot pe konpran sa? Zot kapav ena lafwa pou problem la ale. Mo ena lasirans, sa problem la pou kit mo lavi. Sa sitiasion la pou ale. Me ekout mwa, kot to zev kote? Montre mwa to konsekrasion. Mo pou montre twa viktwar ki to pou gagne. Montre mwa to konsekrasion. Montre mwa. E lakonsekrasion pa fasil pou zot. Lakonsekrasion, se enn pri. Defwa to pou fatige, defwa la se pou ta pa bizin leve korek sa. Pa bizin leve korek sa. Napa ekout sa lavwa la zame. Savedir selwi ki met lame sir lasari pa get deryer zame. Non, frer, to koumans enn konsekrasion, to terminn li. To gagn douler, to soufer, pe inport, terminn seki to'nn koumanse. Ena kikenn pe konpran mwa isi? Terminn seki to'nn koumanse. Daniel dan Labib, li'nn koumans enn zenn 21 zour pou ki Bondie manifeste li, afin ki sa sitiasion la sanze. Hein? Depi premie zour. Ofet, alafin, ki li'nn kone 21 zour, ki depi premie zour so zenn mem, Bondie inn fini relas enn anz, pou ki sa anz la vinn donn li, non? Enn benediksion. Me, li pa'nn gagn sa depi premie zour. Ou kone ki Daniel fer? Li'nn manz sa 21 zour la. Boukou kiksoz to bizin kapav tenir, res, apel sa konstans. Res konstan dan to konsekrasion. Biensir, li pa pou boukou, apre sa, to pou relax. Me sa pri la, to bizin pey li. Hein? Mwa, mo deza leve, hein. Pa pe kapav, pa pe kapav, pa pe kapav. Leve priye minwi. Enn sertin moman, mwa ek mama Jeanne, nou fer 40 zour de priyer aswar. 40 zour. Ey, vous zot. Letan alarm la sone, mo leve, mo bouz mama Jeanne, mo redormi, li rebouz mwa. Li rebouz, sakenn bouz so kamwad, sakenn dir, bizin leve la. Leve priye. Me mo'nn gagn bann viktwar. Mo'nn gagn bann sikse. Aret perdi to letan. Sa, se vre, to bizin vinn legliz pou to gagn konesans. Definitivman, to bizin sou dan enn berzri. Me ekout mwa, napa res san laprezans de Die. Toulezour, ranpli, Segner, mo kontan twa, mo ador twa. Nou pa rant dan laprezans de Die pou komann Bondie. Nou rant dan laprezans de Die, Segner, mo kontan twa, mo ador twa, mo loue twa. Kan to ador Bondie, kan to trouv li kouma enn priorite, kan to dir li bann parol damour, bann parol ki to kontan li, so prezans vinn ek twa. Li sinp sa. Maltret to mari, to fam, to gete si pa li pou res ek twa. Ah, maltrete. Maltrete, to pou trouve. Bon, Bondie egzizan li, frer. To bizin konn gagn, mo pe vinn lor la kan, ena de dimans mo pou koz lor kouma to konn, kouma nou pou kapav konn konkerir leker Bondie. Nou bizin aprann konkerir so leker. Pa zis enn madam, enn misie ki nou bizin aprann konkerir zot leker. Me laprezans de Die isi, to bizin konn konkerir li. E kan laprezans de Die inn la ek twa, to pa zis dan labitid, non, me to kone kouma lesoz fonksione, krwar mwa. Enn problem vini, to rann laprezans de Die, problem la inn disparet, to reale koumsa. Se sa lavi. Se sa lavi. To fini enn sikse, de sikse, trwa sikse, kat sikse, to monte mem, to monte mem. Me nou pe dan laprezans. E pou to koumans viv, eksperimant laprezans, to oblize pas par Lesintespri. Eski zot konpran sa? Bann la dir, Zezi, kan li pa pou la, lerla bann la pou zene. Zot konpran sa? Kan li pa pou la, lerla bann la pou zene. Eski zot pe konpran? Me kan Zezi inn ale, bann la pa'nn kapav fer nanye zot. Ki zot inn bizin gagne pou ki zot kapav fer sikse? Lapot Pier, Lesintespri, Actes des Apôtres chapitre 2. Eski zot pe konpran sa? Nou met nou debou se swar, nou pou resers laprezans de Die.